Kita terus pergi guys kepada reaction yang kedua. Under electrophilic addition reaction, kita pergi kepada halogenation. Halogenation of alkenes ini, dia boleh berlaku dalam dua keadaan lah kan, di mana kita sama ada halogenation in inert solvent ataupun halogenation in water. Okay, cuma sekarang ni kelas, apabila kita membicarakan tentang this halogenation of alkene, sebenarnya ada 2 points, ada dua faktor ataupun ada dua benda lah yang you all kena consider. Yang pertama apa tahu? Yang pertama adalah kita kena tengok, bila kita buat halogenation of alkene tersebut, kita gunakan solvent apa? Yang dua tu lah kan, sama ada kita menggunakan kita buat halogenation in inert solvent ataupun kita buat halogenation in water. Sebab apa tahu? Sebab kedua-dua condition ini dia akan memberikan different products. Produk dia tak sama kelas. Sekejap lagi kita akan tengok. Ini the first point yang kita kena consider. Okay, the second point adalah kita kena tengok juga apa tahu? Kita kena tengok juga adakah alkene tersebut, alkene yang kita gunakan tu, is it symmetrical ataupun unsymmetrical? Ni saya nak ambil masa sikit ni, saya nak terangkan you apa beza antara symmetrical alkene dengan unsymmetrical alkene. Dia macam ni kelas. Katalah saya ambil contoh katalah here I'm using ethene. Saya gunakan ethene. Okey, dan satu lagi saya gunakan okey, saya gunakan ethene dan propene kelas. Kita tengok ethene dan propene. Okey, saya nak tanya, antara ethene dengan propene ni, guys, mana you rasa symmetrical, mana yang unsymmetrical? Siapa boleh beritahu saya? Okey, ethene guys. Ethene. Adakah ethene symmetrical ataupun unsymmetrical alkene? Tak apa, salah tak apa, cuba je. Simetri. Okey, siapa? Laila, Noraina Lailati. Okey, Laila kata ethene symmetrical kan? Okey, kalau itulah jawapan dia, tepat sekali. Ethene adalah symmetrical alkene. Okey, macam mana kita nak tahu sir kan? Symmetrical ataupun unsymmetrical, dia macam ni kelas. Pertama sekali, apa you all buat? You all tengok dulu dekat mana carbon-carbon double bond. So ini carbon-carbon double bond here. Okay, and then apa you buat? Dekat double bond ni, kita bahagi dua macam ni kelas. And then cuba you all tengok. Sebelah kanan dengan sebelah kiri ni sama tak? Sini dia ada CH2, sini pun ada CH2. Sama kan? So bila sama, that's why ini adalah what we call as symmetrical alkene. Ini adalah symmetrical alkene. Tapi for the case of propene, cuba kita tengok pula. Kita bahagi dua macam ni kan. Sebelah sini kita ada CH2. Sebelah kanan tak sama kan? Nampak? Dia ada CH, CH3. Jadi dalam case propene, so propene ini guys adalah unsymmetrical. Okay, unsymmetrical. Okey, ini pun kelas sebenarnya memainkan peranan penting juga dalam menentukan apakah produk yang kita akan dapat di dalam this halogenation of alkenes. Okey, sebab tu ada 2 poin yang kita kena consider. Pertama tadi, apa solvent yang kita gunakan, dan yang kedua kita kena tengok sama ada alkene yang kita gunakan itu symmetrical ataupun unsymmetrical, sebab dia akan mempengaruhi hasil dia kelas. Okey, so ini yang dikatakan apa beza antara symmetrical dengan unsymmetrical. Okey, sekejap. Jadi sekarang ni, apa kita nak tengok seterusnya kelas? Okey, adalah ini. Okey, tengok yang pertama dulu. Kita buat halogenation in inert solvent. Kita buat halogenation in inert solvent. Okey, so macam mana cara dia? Kita tindak balaskan alkenes. Kelas kita tindak balaskan alkenes dengan apa? Dengan klorin ataupun bromin. Ini pun kita dah bincang tadi kan, kenapa kita guna klorin ataupun bromin sahaja. Okey, cuma kali ini this klorin dan bromin ini mesti dilarutkan di dalam inert solvent. Jadi inert solvent yang digunakan ada dua lah biasanya. Sama ada kita gunakan dichloromethane ataupun tetrachloromethane. Okey guys, sedikit saya nak ceritalah tentang these two solvents ni, dichloromethane
dengan tetrachloromethane. Okey, dia macam ni. On paper, kan, on paper tidak ada masalah untuk kita gunakan tetrachloromethane ni. Tetapi dalam secara actualnya, secara praktikalnya, kita tak guna CCl4 ni sekarang ni dah kelas. Jadi nowadays CCl4 dah jarang digunakan. Sebab apa? Sebab CCl4 ni dia bersifat toxic to humans. Toxic. Sebenarnya toxic ni risiko untuk memberikan negative effect pada kita agak tinggi lah. Sebab tu dalam kes CCl4 nowadays dekat lab kita dah jarang guna kelas. In fact kalau masa you buat eksperimen 4 yang lepas pun, ingat lagi tak, bromin yang you all guna tu kan dilarutkan dalam apa? Dilarutkan dalam dichloromethane, bukan dilarutkan dalam tetrachloromethane. Nampak tak kelas? Jadi sekarang ni yang kerap digunakan inilah dichloromethane dan CCl4 ni jarang digunakan lah. Saya rasa dah tak ada lah, orang tak guna dah CCl4 ni. Tetapi on paper, atas kertas tak ada masalah. Bila you nak tulis equation tak ada masalah. You nak guna CCl4 boleh, you nak gunakan dichloromethane pun boleh. Yang saya cakap ni dekat makmal. Bila you run the actual experiment, itu kita tak guna lagi CCl4. Okay, kelas jadi inilah dia the two inert solvents lah yang biasa digunakan. Okay, dan this reaction berlaku pada room temperature. Okay, kelas dia macam ni Dalam tindak balas organik ni, bila kita nak menuliskan equation organic equation ni, chemical equation ni, so dia pertama dia mesti ada apa kelas? Dia mesti ada reactants yang terlibat. Kan? And then reagents. Apa reagent ni? Contohnya dalam case halogenation in inert solvent ni, apa kita punya reactant? Reactant kita adalah alkenes lah. Kan alkenes dan apa? Alkenes dan halogen. Dan apa reagent yang kita gunakan? Reagent ni lah. Contohnya macam inert solvent. Itu satu contoh reagent. Okay. And then apa lagi kelas? Biasa dalam satu chemical equation yang melibatkan organic reaction ini, dia kena ada condition. Dalam case halogenation in inert solvent ni, dia punya condition dia adalah pada room temperature, suhu bilik je. Dan kalau kita tengok condition ada banyak. Ada reaction, contohnya macam free radical substitution, dia punya condition dia, kita kena expose under sunlight. Guys, expose under sunlight. And then ada juga some reaction, contohnya macam yang you all buat dalam eksperimen 5 yang lepas kan. You all kena panaskan. Contohnya bila kita buat oxidation yang menggunakan sodium dichromate tu kan, kita kena panaskan. Itu dia punya condition dia. Dan ada juga some reaction, kita kena sejukkan. Dan ada some reaction pula, sejuk tu mesti below 0 degree Celsius pun ada. Jadi nampak tak guys? Jadi bila dalam kita menulis organic chemical equation ini, kita kena spesifik. Kalau ada condition ni semua, kita kena masukkan dalam equation. Okay, sebab tu you all kena alert benda ni. Jadi jangan setakat memorize saja, kena faham juga. Bila kita hafal je, kadang-kadang kita tak faham. Nanti bila you all tulis, bila ada benda yang tertinggal, you all nanti tak perasan nanti. Okay? Sebab tu guys, ingat ini baru contoh halogenation lah. Nanti lepas akan ada banyak lagi reaction yang you all akan jumpa. So berhati-hati guys bila kita menulis equation. Jadi dalam case halogenation inert solvent ni kelas, apa produk dia? Kan mesti ada produk kan? So produk dia yang kita akan dapat adalah satu compound yang dikenali sebagai vicinal dihalides. Nanti saya akan tunjukkan apa maksud vicinal dihalides. Okay, dia macam ni kelas. Okay, dia macam ni. Katakanlah kita ada alkene. Kan, ini alkene. So apa berlaku dalam halogenation in inert solvent ini kelas? Okay, samalah. Maksudnya pi bond akan putus. Nampak tak? Dia tindak balas dengan halogen in inert solvent. Nampak tak guys? Perhatikan cara penulisan equation ini. Ini adalah reactant dia. Di situ ada reactant. So ini adalah kita punya reagent yang kita gunakan, CH2Cl2 ni. Dipakai solvent. Kita letak di atas arrow ataupun di bawah arrow pun boleh. Tak ada masalah. Okay. And then apa berlaku in this reaction class? Pi bond here is broken. Ini kita putuskan pi bond. And then kita akan buka 2 new branches. Buka 2 cabang yang baru. Dan kedua-dua karbon yang bersebelahan ini kita masukkan halogen. Nampak tak ada 2 halogen kat sini kan? Sebab tu dapat nama dihalides. Sebab dapat nama dihalides? Sebab dia ada 2 halogen. Contohnya kalau kita gunakan klorin, you akan dapat dichloro. You guna bromin, kita dapat dibromo. Itu dihalides. So apa pula maksud vicinal? Apa maksud vicinal ni pula kan? Okey, dia macam ni. Vicinal dihalide, apa maksud vicinal dihalide ni? Okey, dia adalah di mana satu compound dia akan ada 2 halogen atoms bonded to the adjacent carbon atom. Karbon yang bersebelah, nampak tak? Kita ada satu halogen bonded to this carbon, and then carbon bersebelahan ni juga ada satu halogen.
Nampak tak kelas? Itu maksud vicinal dihalide. So dalam organik ni, nanti you akan jumpa ada satu lagi istilah macam ni. Ini contoh lah Katakan guys, kita ada dihalide juga, tetapi nampak tak? Apa beza dengan vicinal dihalide? Kali ni dia ada dua halogen atom bonded to the same carbon. Tadi vicinal dihalide, dua halogen atom bonded to adjacent carbon. Tapi kali ini dua halogen bonded to the same carbon. So ini pun dihalide juga kelas. Cuma yang ini kita panggil apa? Ini namanya adalah germinal dihalide. Nampak beza kan? Tadi vicinal, tapi yang ini germinal. Kita tahu apa maksud germinal? Germinal ni daripada perkataan, you all tahu kan horoskop tu, bintang Gemini. Pernah dengar kan bintang Gemini ni? Apa maksud Gemini? Siapa tahu? Gemini ni maksud dia twins. Maksud dia kembar. Macam ni lah. Nampak tak? Satu carbon atom ada dua halogen. Ataupun ada dua atom yang sama bonded kepada same carbon. Itu disebut sebagai germinal. Kalau bersebelahan, itu vicinal. Guys, cuma dalam case halogenation in inert solvent ini, kita akan dapat bukan germinal, kita akan dapat vicinal dihalide. Nanti you all akan jumpa. Ada reaction kita akan dapat germinal, compound yang germinal ni. Okay, kelas tapi dalam case ini, kita akan dapat vicinal dihalide. Okay, right. So tengok contoh. Tengok satu contoh. Okay, right. So guys kita tengok dalam case ni nampak. So kita ada apa kat sini? Kita ada 2 butene. Okay, kita ada 2 butene. So apa berlaku? Kita buat chlorination in inert solvent. Jadi apa berlaku kelas? Pi bond akan putus. Kan pi bond akan putus. Jadi macam inilah asalnya kita ada CH3, CH ada double bond like this. Kan nampak? So jadi double bond ini akan putus. So you all putuskan double bond and then masukkan apa kelas? Kita masukkan chlorine like this. Jadi nampak tak? Kita akan dapat apa? You guys akan dapat 2,3 dichlorobutane. Okay, nampak itu dikatakan halogenation in inert solvent. Okay guys, yang melibatkan penggunaan klorin lah in inert solvent. Okay, dan kalau you all tengok kan, alkin yang kita gunakan ini masih lagi alkin yang symmetrical. Nampak tak guys? Alkin yang symmetrical. Okay, kita belum tengok lagi contoh unsymmetrical alkin. Tapi dalam case halogenation in inert solvent, simetri ke, tak simetri ke, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab kita masukkan dua-dua itu adalah halogen yang sama. Bila yang symmetrical dan unsymmetrical ni, dia akan mainkan peranan. Okay, apabila kita buat yang satu lagi tu. Halogenation in water. Itu kita kena tengok juga sama ada kita punya alkin itu symmetrical ataupun unsymmetrical. Okay guys, seterusnya. Macam ni lah. Kan, kita tengok contoh ni. Sekarang kita ada apa pula ni? Kita ada 2-methyl, apa ni guys? 2-methyl butene. 2-methyl 2-butene. Okay, kita ada 2-methyl 2-butene. Okay, ini adalah unsymmetrical alkin. Kan, unsymmetrical alkin. Sebab apa kalau kita bahagi dua macam ni, kan sebelah sini tak sama kan dengan sebelah sini kan? Lain kan? Ini unsymmetrical alkin. Tapi seperti mana yang saya bagi tahu tadi, untuk halogenation in inert solvent, dia tak ada masalah. Sebab apa? Sebab yang kita akan masukkan, dua-dua carbon tu kita masukkan halogen dengan halogen. Dia yang akan ada masalah apabila when it comes to halogenation in water. Jadi dalam kes ni pun samalah kelas. Apa kita akan buat? Kita putuskan pi bond kat sini. And then masukkan apa? Kita buka 2 new branches. Buka 2 cabang yang baru. Dan masukkan apa? You guys masukkan chlorine. You guys masukkan chlorine. So kita akan dapat apa? You guys akan dapat this compound. Okay. Saya rasa ini taklah something yang you all susah nak faham. Saya rasa ini pun agak mudah juga kan. Okay kelas. Kita tengok pula the next. Halogenation in water. Okay, in water dia akan ada sedikit perbezaan. Di mana yang pertama perbezaan dia adalah products guys. Produk yang kita akan dapat. So, dalam kes ini kita akan dapat vicinal halohydrin. Okay, contoh dia macam ni lah. Okay, secara umumnya katakanlah you guys ada alkin like this. So apa kita buat? Kita tindak balaskan dengan halogen. So halogen kat sini boleh jadi sama ada chlorine ataupun bromine.
Okey, ini nampak guys, ada perbezaan nampak. Kali ini solvent yang kita gunakan adalah water, air. Okey, so apa kita akan dapat? Plus dia macam ni. Jadi pi bond ni akan putus, kan ni pi bond ni akan putus. Jadi apa kita buat? You guys masukkan X, masukkan OH. Masukkan halogen dan hydroxyl. Guys, so inilah apa yang disebut sebagai vicinal halohydrin. Nampak guys, inilah vicinal halohydrin. So apa itu vicinal halohydrin? So vicinal halohydrin adalah satu compound di mana halogen dan juga hydroxyl bonded to adjacent carbon atoms. Karbon yang bersebelahan. Okay, kelas So that is what we call as vicinal halohydrin. Okay, kita tengok contoh guys. Okay, seperti mana saya bagi tahu tadi, untuk halogenation in water ni, ini kita kena tengok sama ada kita punya alkene symmetrical ataupun unsymmetrical. Dia akan memberikan kesan. Sebab apa? Sebab dalam this halogenation in water, kan kita tambahkan apa? Kita akan tambahkan halogen dan hydroxyl. Kalau halogenation in inert solvent tak ada masalah sebab dua-dua carbon of the carbon-carbon double bond kita masukkan dua-dua itu halogen. So tak perlulah kita nak concern tentang symmetrical ke tak symmetrical kan. Tapi dalam case halogenation in water, that is the point that we need to consider. Okay, tengok yang pertama dulu. What if kalau kita ada symmetrical alkene? So kalau symmetrical alkene tak ada masalah. Sebab apa? Kita akan buat, kita putuskan pi bond like this. And then kita akan masukkan apa kelas? Inilah, you can buat macam ni. Satu carbon itu kita masukkan bromin. Satu lagi carbon kita masukkan hydroxyl. So kita akan dapat suatu vicinal halohydrin. Maksudnya kalau you all masukkan sini bromin, sini hydroxyl pun sama juga kan? Sebab tu dia tak ada masalah untuk symmetrical alkene ini. Okay guys Okay, ini yang pertama. Yang kedua, kita tengok pula cyclopentene. Cyclopentene, sekali ini kita buat chlorination in water pun sama juga. Kita putuskan pi bond kan, and then apa kita buat? Buka dua cabang yang baru. Satu tu kita masukkan klorin, satu lagi kita masukkan hydroxyl. Nampak tak guys? Kita akan dapat suatu halohydrin juga. Okay, sikit lagi sebelum kita tamatkan lesson ni, saya nak tunjukkan juga contoh. Ni guys, what if kalau kita ada unsymmetrical? Okay guys, ni dengar betul-betul. Dengar dan fahamkan betul-betul. Sekiranya kalau kita ada unsymmetrical alkene, kan, apa yang akan berlaku bila kita buat halogenation in water, guys, ingat ni. Halogen is bonded to carbon atom of the carbon-carbon double bond that has more hydrogen atom. Okay, dia macam ni kelas. Kita terus pada example. Okay, cuba kita tengok bukan propane ni, salah ni, typo Okay, so guys, kita tengok ini adalah propene kan, 2-methyl propene. So 2-methyl propene adalah unsymmetrical alkene. Okay, sekarang you guys fokus kepada carbon-carbon double bond. Okay, cuba kita tengok. This carbon-carbon double bond, ini carbon number 1 kan? Carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. Okay guys, carbon number 1 ada berapa hidrogen? 2. Carbon number 2 ada tak hidrogen? Tak ada. Kan? Carbon number 2 tak ada hidrogen. Jadi bila kita buat halogenation in water, apa yang berlaku guys? Halogen is added to this carbon number 1. Sebab apa? Sebab carbon number 1 ada more hydrogen than carbon number 2. So that's why bila kita buat this reaction, nampak tak guys apa akan berlaku? Nampak tak? Halogen is added to carbon number 1. Ini carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, nampak? While hydroxyl is added to carbon number 2. Itu dikatakan case untuk unsymmetrical alkene. Sama juga guys untuk contoh yang kedua ni. Kalau kita tengok ni carbon-carbon double bond kan? Okay, sekarang kita tahu ini carbon number 1, ini carbon number 2. Nampak? Carbon number 1 ada tak hydrogen? Tak ada hydrogen. Carbon number 2 ada satu hydrogen. Maksudnya carbon number 2 has more hydrogen atom compared to carbon number 1 of this cyclohexene. Kan? Nampak guys Jadi apa berlaku bila kita buat bromination in water? So halogen shall be added to this carbon number 2. Nampak tak guys? Jadi OH masuk mana? OH akan ditambah kepada carbon number 1. So apa akan berlaku guys? That's why kita akan dapat this compound. Nampak tak? Kat mana bromin masuk? Bromin masuk pada carbon, ni carbon number 1 tadi kan? Carbon number 1, carbon number 2. Nampak tak guys? Bromin akan masuk pada carbon number 2. OH akan masuk pada carbon number 1.
Okay guys, ingat ini untuk case di mana kalau kita ada unsymmetrical alkene. Sebab itu kelas, please, sebelum you all nak selesaikan, tengok dulu struktur alkene kita. Adakah alkene kita itu adalah yang kita gunakan itu, adakah dia symmetrical ataupun dia adalah unsymmetrical. Okay kelas right. And then last sekali sebelum saya tamatkan lesson ini, sekejap sikit je lagi. Kita tengok sedikit guys soalan tutorial you all. Okay, soalan tutorial you all. Kalau you buka soalan tutorial 12B, question number 6, cuba you all tengok reaction A. Nampak tak soalan minta apa? Complete the following reaction scheme. Nampak tak guys, you all diberi apa kat sini? Kita diberi cyclohexene. Nampak cyclohexene. Okay. So yang pertama kita buat reaction apa ni kelas? Cepat, kita nak habis masa dah ni. Apa nama reaction ni? Halogenation in apa ni kelas? Inert apa? Inert solvent. Halogenation in inert solvent. So kita akan dapat apa produk? Jadi pi bond akan putus. Kita akan insert apa kat ni? Dua ni? Masukkan bromin. Ya betul. Dua-dua masukkan bromin kan? Jadi kita akan dapat apa ni? You guys akan dapat 1,2-dibromo. Ini pun nama ni tak wajib lah You nak namakan boleh, tak namakan pun tak apa. Okey, kita akan dapat 1,2-dibromo cyclohexane. Sebab apa? Sebab kita lakukan bromination in inert solvent. Tapi kalau kita buat bromination juga, tetapi in water, dapat apa tadi? Halo apa? Halo? Halohydrine. Kita akan dapat halohydrine. So sekarang ni kelas, kita punya cyclohexane ni symmetrical ke tidak? Adakah cyclohexane symmetrical ataupun unsymmetrical? Symmetrical. Jadi kalau symmetrical tak kisahlah. You all nak masukkan you all nak masukkan halogen tu pada mana-mana karbon pun boleh. Okay, dalam kes kata saya masukkan bromin kat sini, OH kat sini guys. Ataupun you nak buat sini OH, sini bromin pun sama saja. Tak kisah. Jadi guys, inilah dia jawapan dia. Okay, untuk this tutorial 12B alkenes untuk question 6A. Actually ada satu lagi reaction tau untuk 6A ni. Cuma you all belum belajar lagi. Itu nanti kita akan bincangkan kemudian. Okay kelas, jadi basically itulah dia. Untuk lesson hari ni. Bukan hari lah, untuk pagi ni. Nanti kita sambung lagi pukul 11. So kita dah tengok dua reaction yang pertama. Kita dah tengok hydrogenation. Kita juga dah tengok halogenation. Nanti pukul 11 nanti kelas kita akan sambung lagi dengan reaction yang ketiga. Hydrohalogenation. Dan dalam reaction ini, saya akan perkenalkan kepada you all your third mechanism yang you all akan belajar.